Республика тӗп хулинче рабочи профессийӗсен Чӑваш Ен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Ӑмӑртӑва техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсемпе ҫамрӑк рабочисем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурс 4 куна тӑсӑлӗ. Конкурса чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре хутшӑнмашкӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне пӗтӗм республика пуҫтарӑнчӗ тесен те юрать. Республика чемпионатне хутшӑнакансен йышӗнче 18 ҫултан тытӑнса 22 ҫулчченхи яш-кӗрӗм, 50 ҫын ытла. Унсӑр пуҫне кунта, паллах, конкурсантсене хавхалантаракансен ушкӑнӗсем те. Рабочи профессисен сумне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ конкурса тӑхӑр компетенципе ирттерме шухӑшласа хунӑ. Плитка хурасси, кирпӗч хурасси, электромонтаж, веб-дизайн, сеть тата тытӑм енчен администрацилени, шӑратмалли технологисем, парикмахер ӑсталӑхӗ, кондитер тата повар ӗҫӗсем. Ӑмӑртӑва харӑсах профильне кура Шупашкарти темиҫе вӗренӳ учрежденинче ирттереҫҫӗ. Апатлану технологийӗн тата транспортпа строительство техникумӗсенче, экономикӑпа технологи тата электромеханика колледжӗсенче. Ку ӑмӑрту виҫҫӗмӗш хут пулса иртет республикӑра. Ку ӑмӑрту пӗтӗм тӗнче шайӗпе ҫыхӑннӑ, мӗншӗн тесессӗн республика хыҫҫӑн Раҫҫей шайӗнче ку ӑмӑртусем пулмалла. Тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак рабочи профессийӗнче ачасене талантсене уйӑрса кӑларасси, ҫав шутрах ӗнтӗ рабочи профессине ҫӳллӗ шая ҫӗклесси. Мӗншӗн тесессӗн рабочи професси ҫак профессине илекен ачасене хавхалантармасӑр эпир экономика шайне ҫӗклеме май ҫук. Ҫавӑнпа та паянхи кун, паллах, аслӑ пӗлӳ те кирлӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ вӑтам пӗлӳ илекенсене, рабочи профессине алла илекенсене хавхалантарма майсем туса памалла. Республикӑра ҫӗнтернисене федерацин Атӑлҫи округӗн чемпионатне хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслеме яраҫҫӗ. Вӑл кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Самарӑра иртмелле. Рабочи профессийӗсен наци чемпионатне вара каярах Хусанта пуҫтарӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.